Denizli'ye yağmur yağıyor. Bugün 20 Temmuz. 17 Temmuz. Bugün 18 Temmuz. Bugün kaç Temmuz? Bugün kaç Temmuz? 18. 18 Temmuz. Ramazan ayından, Ramazan orucunun 20'sini tutacağız. Ben toprak şık şık yüzüyor. Kafkas Üniversitesi'nde okudum. Şimdi Pamukkale Üniversitesi'nde okuyorum. Diplomamı hala almamışım. Burada da bir yağmur yakalamışım. Kredi Yurtlar Kurumu. Özümü göstermiyorum. Orucum çünkü. Her yere yağmur getiriyor.